тахан вайна юкъе цхьацца зуламаш да легаш, дий хьона. Зуламаш, дий хьона, зӀамига доккха дале а, моллагӀа бахьанца оттадаь дале а, зулам да-кх из моллагӀа дале а. ТӀаккха Пайхамара хьадис да, Ӏалайхи ссалату вассалам, Муслима дийца хьадис да, Аби Зарр аль-ГӀифари яхачо, асхьаба саго аьннад яхар, Пайхамара аьннад аьнна, Дала йоах яхаш хьадис да, Дала йоах: «Аз сайна дегӀа тӀа зулам хьарам даьд шоана», йоах Дала. Са лаьша, аз сай дегӀа тӀа зулам хьарам даьд шоана, из шоана юкъе хьарам даьд аз, зулам ма делаш, йоах Дала. Цудухьа зулам ма де аьнна хьадоагӀаш Къуръан аяташ а, Дала Къуръан чу белгалдаьха, вайна хьабелгалдаьха, цунгахьа лаьца Пайхамара хьадис дукха доагӀа, зулам дар харц а да, зулам де бокъо яц, вайна тӀа хьарам даь да. Цудухьа тӀаккха зулам хьадаьр вола саг, моллагӀа, дий хьона, цунга ший, дий хьона, ший бехктокхаме оттаве уж зулам цунга дезача, из бехктокхаме оттаве, дий хьона, хьакъ долча тайпара, из цунна, дий хьона, доагӀаш таӀазар дар, из Ӏадал дой, тахан вай мехка латтача тӀаккха оттаяь низамаца дой, наха шоашка, дий хьона, цунга бехк баьккха дой, из вай лорадеш бакъ да. ТӀаккха из зулам, дий хьона, дезача, из ма хьанга дуза зулам. Из зулам, дий хьона, тахан вай мехка бахаш вай мехкахой, бусалба нах бале а, кераста нах бале а, тӀаккха бусалба нах вай лаьца хьатеркалбеш, дий хьона, вай, дий хьона, да, тӀарикъата боаккхаш, ца боаккхаш, иштта цхьацца юкъе, дий хьона, ма бий бех баш-баш ма нах а, моллагӀчоа, дий хьона, зулам карадаргда, моллагӀчунга из дужаргда саг, дий хьона, цхьаккха а, дий хьона, шийна застрахован вац гӀулакх, бакъдар аьлча. ТӀаккха моллагӀчунга из дужий, зулам дезача, дий хьона, из, дий хьона, цунна из, дий хьона, ший, аз юха йоах, ший даь зуламга хьежжа, дий хьона, цунна доагӀаш да, дий хьона, цунна бехктокхаме оттавар а, из, дий хьона, цунна, дий хьона, доагӀаш да хӀама, дий хьона, таӀазар тӀадахьар а, юха а, дий хьона, из массанена цхьатарра хила дезаш никъ ба, низам лораде дезаш да. Цудухьа вайна тахан, вай мехка латтача даста суртаца, аз фу йоах, нах кхетаргда, вай, дий хьона, да хьанехк даьчо даьд из зулам. Да, масала, дий хьона, Хьажа-мурде вола саго даьд из зулам. Е Бадал Хьажа-мурде вола саго даьд из зулам. Е тӀарикъата боацаш ба, да, цунна болча наха даьд из зулам, дий хьона. Е салафиташа даьд, хӀаьта цӀераш юкъе тахан деккхаш вайна ховш да из, дий хьона. Аьнна аьлча нийса хургдац из, дий хьона. Хьано даьд зулам? Е Албошна, дий хьона, Мухьаммада даьд из зулам, дий хьона. Иван, е, дий, Иван Ивановича даьд из зулам, моллагӀчо даь дале. Аьнна ший цӀи йоаккхаш, нах ба-кх уж, цӀера, дий хьона, о саго зулам даьд, зулам даьд, дий хьона, ший зуламга хьежжа, дий хьона, машенаца авари яр хилда из, масала, къаракъ малар хилда из, къаракъ ма тахан вайна яхар зуламаш бӀарга гой, е къоалдар хилда из, е цӀагӀа чувенна хилда из, е тика чуваха хилда из, моллагӀа дола бахьанца, дий хьона, зулам ший дежа саг, даь хьанехк даь саг, тайпан цӀи яьккха, ший цӀи яьккха, даь цӀи яьккха, из, дий хьона, из, дий хьона, лечкъаве везаш вац, ший цӀи яьккха, е саг, дий хьона, даь зулам мо дале, мо зулам даьд тхо, харца даьд тхо, даь хӀама, да шийна тӀа хьарам даь хӀама даьд тхо аьнна, из, дий хьона, белгал а йоаккха, Ӏаьдала оагӀонга ше лоаца везаш, лаца чуволла везаш вале, гӀод такха дезаш вале, кхыдар декхар дола хӀама дале, даь вай мехка, дий хьона, тахан имамаш, дий хьона, тха шариӀат хьавеха, дий хьона, зулам даь, дий хьона, шариӀата доагӀаш дола доаз дӀакхайкадича, из, дий хьона, къа соцаш веце, юрта, да, юрта дӀахоадергва аьнна, дий хьона, из доазув дале, моллагӀа да зулам дале, из вай лорадар тӀехьа да, цунна тӀехьа нах Ӏобекъар бекъаш къамаьл дар, моллагӀчо дой, тахан, дий хьона, из нийса доацилга, дий хьона, тахан тхоаш нийса ца хилга, иштта белгалдаккха ловра тхона, тӀаккха, дий хьона, тахан вай мехка, дий хьона, да, ахӀлу сунна ва джамаӀа бий, сунни бий, сунни боацаш бий, къамаьлаш да вайна, из да бераш Ӏомадаь, тахан да белам баьккха лелаш къамаьлаш да вай, тахан вай деррига сунниташ да вай. ТӀаккха вай, дий хьона, бусалба наха юкъе, дий хьона, шииташ, сунниташ ба, тахан вай мехка бахаш бусалба нах, Даьла цаӀ вар, элча бакъвеш бола нах, беррига сунниташ ба, тӀаккха, дий хьона, ахӀлу сунна ва джамаӀа ба, вац яхачо, дий хьона, ше воацар хӀана вац ховргда ма дий, дий хьона, тахан аз сох хьахетте, берригаш ахӀлу сунна ва джамаӀа ба вай, сунниташ да вай, вӀаший, дий хьона, декъадала дезаш дац вай, из декъар нийса дац. МоллагӀча дас из бекъе, дий хьона, из нийса дац. Зулам даь саг, дий хьона, юха йоах аз, из, дий хьона, Дала хьарам даь ма дий аьнна хӀама, аз сайна тӀа хьарам даьд, шоана тӀа хьарам ду аз, Дала яха яхаш, зулам хьадаьккха саг версадале, къаракъ массадале, наркотикаш, дий хьона, употреблени яле, етта мах беций вале, е, дий, йоккхаш дале, тхо вайжа авареш яле, тахан, дий хьона, цхьан аваре дукха нах бо вай, лорадала деза-кх, зулам юха да, юхакхета деза, со, дий хьона, хьалха баьнна болча наха, дий хьона, юкъе яхача къамаьл тӀа багӀа ба, Дала вай мехка зулам дӀа а доаккхалда, Дала вай барт дӀа чӀоагӀа болба, из бехктокхамаш оттавеш вола саг ший, дий хьона, даь зулама боараме Дала ший бехкаме къасоцаволва из. Вай укх мехка дахаш дола нах мишта да аьлча, хетаргахьа, наггахьа воацар вӀаший гаргало йоацаш нах дац вай. ТӀаккха цул совгӀа гаргало хиларал сов, дий хьона, цхьа дин долаш, цхьа Даьла волаш, цхьа пайхамар волаш, цхьа Къуръан долаш, цхьа къиблат долаш, цхьа мазхӀаб долаш, ХӀана аьлча, вай мехка бахаш бола нах, берригаш а аьлча харц доацаш да-кх, ден ШафиӀийчун мазхӀаба долаш нах ма дий вай, укх мехка дахараш. Иштта дахаш нах да вай. ТӀаккха вай паччахьалкхе йолаш, вай моттиг йолаш, вай бувзам болаш, дахаш нах да вай. ТӀаккха дехар малагӀа дар, дехар дар-кх тахан вай керте латташ болча Ӏаламнаха, вай имамашка, вай дин духьал керте латташ болча наха, шоай вӀаший гӀулакх лацар чӀоагӀа дехар дар-кх де, вӀаший гӀулакх лацар, вӀаший эздел хилар, вӀаший бувзам хилар, нагахьа санна вайна юкъе дежа долаш долча хӀамангахьа, динца дувзаденна долаш долча хӀамангахьа, дика Ӏилмаш долаш, дика Ӏаламнах болаш моттигаш я вай мехка, дий хьона. Вайна юкъе дежа долаш дола хӀама вайшта хьадошлургдолаш, цунах беркат, пайда эца аьттув болаш моттиг я вай ер. А дехар малагӀа дар де аьлча, нагахьа санна шоашта юкъе дежа долаш дола хӀама, е вӀаший ца тоам болаш дола хӀама, е вӀаший ца мегаш дола хӀама, Ӏо а ховшаш, интернеташ, уж хӀамаш дӀачукхувсаш, къамаьл цаӀ, дий хьона, дӀа а деш, тӀаккха вокхар юха из къамаьл юха хьа а деш, вӀалла, дий хьона, вай къаман Ӏадатага долча, вай даьшкахьа, дий хьона, вай долаш долча хӀамага долча, вай юкъе хьалха хинна доацаш, вайна юкъе хила мегаргдоацаш долча хӀаманах хӀама да из. Нагахьа, иштта белгала хӀама дале, белгала хӀама дале, Даьла, укх хӀаман раьза вац со, е хӀама, дий хьона, нийса дац хьа, укх хӀаманах харц ва хьо аьнна, из саг хьатӀавийха, е из саг волча шийна денал дале дӀатӀаваха, ший хӀама дӀакъоастаде деза, дӀацӀенде деза, хьакъоагаде деза. ТӀаккха тахан латташ дола хӀама мишта да аьлча, цхьан дийнахьа цхьаннера дов дӀачуду, тӀаккха шоллагӀча, дий хьона, дийнахьа вокхар дов юха хьажаду. ТӀаккха цунах белаш бала, дий хьона, дӀахо мел бараш. ВӀалла тоам боацаш дола хӀама да. Цу дошке барт хилар дехар-кх аз чӀоагӀа, дий хьона, вайна юкъе латташ долча хӀамангахьа барт хилар, безам хилар, вӀаший дашаш хилар, вӀаший тешаш хилар, вӀаший мегаш хилар, иштта кхайкарал, иштта дехар дар-кх са.